Уӕвгӕ, адӕм ахӕм ӕнтӕф рӕстӕджы арвмӕ арӕхдӕр райдайынц кӕсын. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ тӕвд бонты фӕстӕ арв уыцы иу минутмӕ цыхцырӕг фесты ӕмӕ бӕстӕ доны лӕсӕнтӕ бын фӕвӕййы. Раст афтӕ рауад Краснодары крайы дӕр. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты сӕ их ныххоста. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон систой ӕрдзон бӕллӕхы ӕнӕнхъӕлӕджы вдисӕнтӕ. Арвы дуар фегом цалдӕр районы сӕрмӕ. Фӕмард иу адӕймаг, уӕззау цӕфтимӕ рынчындӕттӕм бахаудтысты дыууӕйӕ. Хуымзӕххыты 60 000 гектарӕй фылдӕрӕй ницуал пайда ис. Раст сӕ цыма ногӕй бахуым кодтой, афтӕ лӕууынц. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зӕхкусджытӕн ӕрдзон фыдбылыз зиан ӕрхаста 1 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы аргъ. Хуыздӕр уавӕры не сты адӕмы хӕдзӕрттӕ дӕр. Сӕ сӕртӕй сыхырнатӕ рауад. Фӕцагъды сты хӕдзарон фос. Цӕхӕрадӕттӕй цъыфы змӕстытӕ рауад, дыргъбӕлӕстӕй та ӕрмӕст хихтӕ аззад. Хи хӕдтулгӕйыл чи бахауд уарыны бынмӕ, уыдонӕн айчыйас ихтӕ се фгтӕ базгъӕлӕнтӕ кодтой. Уӕдӕ се фсӕн хӕйттӕ дӕр равдисынмӕ нал бӕззынц. Хъыгдард баййӕфтой адӕмӕн электрон тых ӕмӕ газдӕттыны системӕтӕ. Тимашевскы районы цӕрынӕн кӕй хӕдзӕрттӕ нал бӕззынц, ахӕм бинонтӕй 12 рӕстӕгмӕ раивтой фысымуатмӕ.